ឧទាហរណ៍2ដែលខ្ញុំបានលើកឡើងឧទាហរណ៍ទី1គឺយើងបញ្ចូលនៅពេលវេលាក្នុងមួយខែដែលគាត់បានធ្វើការហើយវានឹងកត់នេះចេញនៅប្រាក់ខែហើយលំហាត់ទី2ខ្ញុំក៏បានកែរួចហើយគឺយើងបញ្ចូលនៅប្រាក់ខែដែលទទួលបាននោះហើយយកមកគិតជាពុនអញ្ចឹងហ៎តែយើងគិតជាពុនតែប្រាក់ខែនេះគឺគិតជាលុយរៀលទេមិនមែនជាលុយដុល្លារទេអញ្ចឹងការងារដែលខ្ញុំបានឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើនោះគឺចង់រានពីការកំណត់ប្រាក់ខែនេះឆ្លងមកកាន់ការកំណត់ប្រាក់ពុតដោយយើងយកទិន្នន័យប្រាក់ខែនេះទៅជាមួយផងបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវសរសេរចេញពីការកំណត់រកប្រាក់ខែមកអញ្ចឹងនេះយើងសរសេរហើយថាតើយើងសរសេរបន្តនៅកន្លែងណាបាទខ្ញុំសរសេរនៅកន្លែងនេះមានន័យថាវាសម្រាប់ report ទី1តែប៉ុណ្ណោះបាទខ្ញុំសរសេរនៅកន្លែងនេះវាមានន័យថាខ្ញុំសរសេរសម្រាប់តែ report ទី2ទេតែការកំណត់ពុននោះគឺមិនខ្វល់ report ទី1ឬក៏ report ទី2ទេឲ្យតែមានប្រាក់ខែគឺត្រូវយកប្រាក់ខែនោះយកទៅកាត់ពុនអញ្ចឹងគួរតែអសេកូតនៅកន្លែងនេះអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងស្ថិតនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌតូតាល់ធំជាងសងបាទយើងក៏មិនអាចសរសេរនៅកន្លែង invalid input ដែរសេនៅកន្លែងនេះអញ្ចឹងនៅកន្លែងហ្នឹងគឺយើងត្រូវតែកោះហៅ salary តនេះយកមកប្រែចឹងដើម្បីកោះហៅសាលារីតនេះបានលុត្រាតែកន្លែង main program របស់វានេះយើងបង្កើតវាជា public ចឹងការកោះហៅគឺខ្ញុំគ្រាន់តែសរសេរ salarita.main.x ចឹងហ៎បាទចឹងយើងនឹងអាចកោះហៅសាលារីតមកបានបន្ទាប់ពី output report ទី2ចប់ឬក៏ output report ទី1ចប់ឲ្យតែតោតាល់ធំជាងសូមមានន័យថាគាត់មានប្រាក់ខែអញ្ចឹងគាត់មានប្រាក់ខែអាចចូល report ទី1អាចចូល report ទី2ជាងបន្ទាប់ពីបង្ហាញ report ទី1ចប់ឬក៏បង្ហាញ report ទី2ចប់យើងនឹងមានការកោះហៅពន្ធលើប្រាក់ខែចេញមកចម្រើនឲ្យពួកយើងមើលទាំងអស់ចេះបែបអញ្ចឹងយើងបញ្ចូលនៅពេលវេលាដែលគាត់ធ្វើការបាទអញ្ចឹងបានអៅផុតនៅប្រាក់ខែរបស់គាត់ហើយវាក៏បានអៅផុតបន្តនៅការបញ្ចូលប្រាក់ខែអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងចង់បាននៅពេលនេះស្ងាត់ស្ងាត់ស្លាយណែធ្វើលំហាត់ឲ្យគ្រូអត់បានទេហើយពេលដែលគ្រូកែអត់ខំស្ដាប់ខ្លួនឯងពិចារណាខ្លួនឯងមើលគ្រូពិតជាមិនចង់ស្ដីឲ្យពួកយើងទេពួកយើងធំធំហើយស្ដីឲ្យខ្លួនឯងទៅស្អីតែមិញតែមិញម៉ាអ្នកដូច2អ្នកឯងម្នាក់ទេដែលធ្វើលំហាត់មិញបាននោះហើយដល់ពេលគ្រូខំកែឲ្យហើយអូនឯងអត់អត់មើលហើយគ្រូធ្វើម៉េចបរៀនអូនឯងចេះទៅអ่าលើសួរគ្រូធ្វើម៉េចបរៀនអូនឯងចេះកើតអូនឯងធ្វើលំហាត់អូនឯងថាអត់ចេះដូច្នេះអូនឯងអត់ធ្វើដល់ពេលគ្រូកែឲ្យអូនឯងអត់មើលយកទៅផ្ទះវិញអូនឯងអត់អនុវត្តតាមសួរថាចេះដែរវិធីណាអត់ចេះទេបាទពេលណៃអត់ចេះអត់ឯងបន្ទោសគ្រូថាងគ្រូអត់យកចិត្តទុកដាក់ខ្ញុំមកខ្ញុំអត់ចេះ
chăm ta khó là hậu đó mà chân cái lấy nó cứ dừng màn bạc khai là bác quạt hỏi chân ca có hai rộng bôn nơi cái lấy nít cua tay bình chun bạc khai đi chỗ màu chân hết và chân ta thua mất bình chun total salary đi chỗ màu cái lấy nít cứ dừng có hai đôi mình miên ca input tên là này dễ chỗ tới thì chân dừng tới bằng cách vài bốn mũi nơi cái lấy nít đã mấy có hai tỏ chân cho bằng cách vài bốn mũi chúng ấy cơ bán chúng ấy dân cách đồng nàng ở salary chân ấy và chân nơi p đã nhóm có hai vì máu viên nước đầm ra ở dân mình cho đầm lại mũi chia đầm bộ chân dân ai sớt đầm lại total salary châu không nâng mạng chân mình này thả ca có hai program mà tổng đi đời mình ca input vài bốn total salary đi tới chứ total salary ini yang terbaik menjun tak berai bol eh ni dah yang jam terong dia tak ada jam tak berai bol eh ni kư chia lui đô la chân dừng ai input muối double red sold on right enter red đô la có rep ba chẳng red smart tận năng the ball dot pass sold dot red line ba chẳng chúng ai import đâm lại chúng chẳng ai user import ta 1 real 1 real năng smart ประมาณ 1000 chẳng hết ba chúng chúng bán đâm lại red năng nào dừng ai dừng kia dừng mà cun và chẳng cái này đi khi mình mình bỏ tài tổ tạo tổ tế cứ khi vô tổ tạo cun nâng rẹt là mới bỏ máy biết tới chia lùi lùi điện chẳng cun hái bỏ máy hái vì nâng mình chú nói với rai bộ lệ đi chẳng rai bộ lệ thế cứ chia rai bộ lùi đá tại lùi điện trái cho mùi nâng sao là rì dừng đi tay mà đó chẳng cái lấy sao là đi dương đi dương áp chạm mạch rồi mình chỗ tình này bị khí bọt thế thế dương ai nhỏ xe mà nâng đồng lại ai nhìn tay mà đọc và chẳng lược vừa từ xe mà đây kháng lược đấy và chẳng cái lấy đi dương bài in thơ thế thế nhé và dương ai format dùm anh ăn nào à ăn nó có 30 chun tao ấy sao là gì chân cả lại nó dừng ai phút ăn các bạn ai phút sao là gì còn trời đấy bạn rồi dừng bị chun vì máu vì bỏ ở tổ chân cả lại ca bị cho tình này đợi sao là gì mấy cứ không thể bàn bỏ chạy chạy nghe và chân rai cả lại nó cứ dừng ai prá rai lại mà rồi và có thuốc cá 432 màu anh bà này khuất ồ đó ồ thời đó em khuất ra sắc 432 màu chẳng lấy đi cầm nọt tha mà đồ lá má uốn hoàn đi chừng ai bị cho buồn buồn san sập rồi lấy chi riêng mọi chữ chẳng ấy mà chẳng viên đang bộc mài nhau chẳng bạc hai quạt trăm rồi cài sập bẫy cùng chơi lười riêng khi anh bạn này chẳng ấy và chẳng khi anh bạn đang dừng ai ai quật chơi riêng nó mày là bạn sàn đọt lía thì mà chơi riêng thì lượng riêng mà nạt thằng này phải lo chiên đạt đấy bữa nhé và trăm rồi cái sờ bay đô la khơi
bạn này chẳng ấy mà chắc chưa bị cho bún đây bún cấu nhưng được thấy quân lừa cả ngày chẳng cái lái nick trong đường ai ai phốt phí anh ai phốt riêng phong ai phốt đô la phong làm bài con sử dụng chẳng ớt mà chẳng sử tha nhưng mà anh ai phốt tặng này cái lái nick chia lời đô la chia lời riêng sao là đi trong khói cái lái nick cứ chia lời riêng cho bây giờ chẳng ai phốt chia lời đô la rút ra nhưng mà chạy buồn phong bệnh mẹ nó và tại dương nâng mình đang tha user bình châu cả lại đi buôn phoan thế chán cù tay bình châu tình này bạn này bình chun máu mà mê bình chun tại thế rèn mà họ chán cả lại đi cứ dân côn bầm mày bị hái hai dân đạn rèn chỗ họ và rồi cả lại đi cứ ba thỏi ẹt đi và đi bòi rèn chẳng dương nâng án kẻ ra nế nâng lại nâng bạn nhưng lại bị chung tình này bị tăng bạn anh nên lùng mãi program nó Ctrl C Ctrl V và chẳng cái lại này cứ dương format chia đô la mình tới mà đó là ai miền cái biết chẳng đẹp xôn xôn với lọ chiếc và đây đẹp xôn xôn đẹp đó là lọ chiếc và chẳng có ai phút tắt hôm nay sẽ có ai phút tắt chạy tình ấy đẹp chẳng ấy và ra đây bao nó bị nét có bao nó bị ca input đại dương cầm nọt thái buôn bò riêng là cái này đây và tại bây giờ mình bây giờ đã buôn quan thì phải vô tay mà đó vì ai khó hàng chạy đô la chẳng á và cái này thì bây giờ chạy cho mùi là ngày đáy giờ ngày ran tí program đi mà bài này được cái mùi đó sang sử dụng đầu tiên thật đô la buôn quan sang sập thì á và chẳng là mình lại hàng chạy thì giờ ngày input màn nhé và phải cho buôn chẳng dư đừng ai ai phốt thá thì cắt bồn quạt bắn nè có tự tốt ra khai bán bắn nè người mùi có kết chia đơn lá cái cắt bồn quạt bắn sang sắp răng đơn lá chiêng chẳng ấy mà quạt bán ra khai bắn nè tại thiết bất ra khai quạt rơi bắn nè ta đã cắt bọc bồn bắn nè tới với sau bắn nè chẳng ấy chắc bắt mà anh đang thấy cái hai tháng program program là phụ dương trở về nơi xóa về chứ ngay chứ nè program chẳng hiện đầm bông là phụ dương riêng này cứ riêng nơi lưu cẩn sâu step bằng top nè tầng ngọt nên đừng riêng program nơi lưu window step bằng top tiết phụ dương đừng riêng program nơi lưu web step bằng top tiết phụ dương đừng riêng program nơi lưu mobile để phụ này nóm đi cho tự dạp lên như họ đoàn nè chẳng nghe tầng ngọt nâng cứ chỉ program tại dân ta riêng step by step nó không tích nè đọc với phụ dân lang từ đó thân lại chơi tới an thạ mơ kê lên vô sọ nên thân nó cầm rắn đấy nhưng mình chưa tha phụ dân mơ mình vô sọ thế tôi bây giờ dân sau con ná của ai vô mắt là tại tôi mong tính tiết bởi phụ dân nơi tập bản đoàn khá lưu nào thành chân vô lọ bạc vì để phụ dân chung ngon tạc lưu này hai đây bà riêng mình chơi cứ xua quên thả lúc hát này cứ ca ao nên bộ này miền này vô tới riêng vai lang với nhau thì rồi đang pe để nhau nơi riêng lúc hát na để nhau mọt dồn mọt dồn khác mình thêm năng số pì nữa vai lúc hát đang trong với một phải chop không vai pe khác vai đó chạm không à mấy trong đang tha ta lúc hát đang với giang mấy à câu cái này đi miền này mấy bữa đầu lên đang tranh về giang mấy anh đang mang cái hai thân này riêng bộ dương chung ngao mà giang chung ngao ta hẹt đây bán riêng nó chê ta ở miếng chung ngao ta hẹt đây bán khá lô mẹ ở riêng nữa bộ này kết thăm bằng quý mục nhau mỗi ngày nâng bộ này quý riêng đi mình mến thế hôm nay qua đằng quý sẽ đáp khá nhau bình dô tay bán nó nhưng qua là phải lâu bì rồi mình để bộ này mình tới tới riêng ta bộ này ọt khám luôn ấy
à năng cùng năng thơ mạch thế mà mê riêng bằng to thiết là dân dân vi control sentiment môn phê để dân đo sweet sentiment nhưng mà mình dân if else sentiment chẳng lùm hát đen phẩm mà mà là dân mà anh thua nó cứ sắp tái vẻ bọn cho môi tình nâng if else sentiment cứ dân phải lạc hành if hay miền L if miền L miền đây chẳng thầy lùm hát chứ đang đây nè đây của dân mà anh and water lớn is statement chẳng hạn mà sắp tới if chẳng hạn chẳng hạn muốn nâng tình dụng if l a chẳng tới chẳng hạn là dương chấp if l statement nâng cứ dương chấp ra riêng bị switch statement chẳng hạn vậy ta hãy ta switch statement switch statement cứ chỉ statement đã lẽ khăn đôi chỉ if l này còn ta tùm rung này cái phần phát khổng này vì thật nó không control statement chẳng bởi control statement cứ sắp tới cái phần phát cái đã lẽ khăn chứ nghe sắp tới cái đã lẽ khăn tại lẽ khăn robot switch cứ vì phần phát tại lẽ khăn smile đi dương mi lẹt hàn chỉ trang bạch hàn lẹt hàn tầng ngõ nút trừ tài chia lẹt hàn smart từ ai pra switch statement nâng mạng thì họ thật cho mi lẹt hàn smart mui smart pi smart bay smart buôn smart phép sốc tài lẹt hàn smart chắc mạng kì pra switch và sân chỉ lẹt hàn tầng ngõ nút miền lẹt hàn na mui mình mến chỉ lẹt hàn smart chẳng dương mình ai pra switch bạc thì hay mùi tiết switch statement cứ kì pra xâm rập tài lạc hành ná đáy xâm anh nghe nghe mình nói chỉ if else statement thì if else statement kì ta chạy pra xâm rập lạc hành đáy xâm rập mạng đôi lạc hành mình chẳng nghiên thông chiên phong tâu chiên phong lạc hành chọn lư lạc hành anh ấy cứ kì pra if else statement và lúc hạt chương của mà nó cũng không sao ta pra if else statement tăng ốc mình ai pra if mình ai pra switch statement mà thì tại sao ta lại khăn với miền thông chiên sâu tốt chiên mà rồi ấy chẳng ta hãy miền lại khăn chọn lên lại khăn thì chẳng thật ta if else statement nâng vì pra chẳng mách và chẳng mong trói của chúng mình dùng bằng thám to tiết thật ta if else statement nâng dừng pra chẳng mách đó, xâm ra lại xâm tới